Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Aja mmathamangisa aja muone mochitira mwache. Mukazamva zakwacha chitani mommo. Muzaone mochitira mwache. Osasiya azazolowera. Ndirande sisunga kape. Apolisi Blantyre agwira membala wa nyumba ya malamulo wa chipani cha Democratic Progressive Party DPP Victor Musowa, yemwe akuyimira mulanje bale chifukwa choganiziridwa kuti anakamba mawu olimbikitsa chiwawa. Mneneri wa apolisi Helena Madza wati Musowa anayitanidwa ku likulu la apolisi la South West Region komwe adafunsidwa mafunso ndi kukamangidwa. Tamuyika mlandu oganizira ndi kulimbikitsa chiwawa pa nsonkhano motsutsana ndi gawo 87 la Penal Code chifukwa cha mawu omwe adanena pa nsonkhano ku Ndirande, adatero na Mwanza. Pakadali pano Musowa akuonekera ku khoti lalikulu la Chief Magistrate ku Blantyre lero, komwe watulutsidwa mlandu wake mwa malamulo ndi kupempha kuti apatsidwe bail. Khoti likuyembekezeka kupanga chisankho chokhudza pempho la bail masana lero. Mwana Katunduso ndichilo sekretary komanso ndi MP wakubale onabo Musowa amuna machini Chala mwamba kuseuko mapuleya zanga chala mwamba Ndirande chala mwamba mapiki ya malole uko chala mwamba DPP oye Anchacha oye Ampepo oye Mpinga njira oye. Regional Governor ndimafuna ndapase mayiwa atenge nthawi yanga mayiwa amayankhula bwino kwambiri. Komanso ndaona kuti nane ndiwika uthenga patipo. Pali malo awiri Blantyre muno. Ukamakula ngati sunafikeko umakhala kape. Koyamba kunali kuno ku Ndirande. Anthu amalowa mtawuni muno kukafikira kuchilimba koma amafusa likafika Sande kuti ku Ndirande ndi kuti. Akangodusa kufika pa holo pano akamabwerera m'mizi mwakwawo amazazo tafika kutiko. So tikati tawuni ndi Ndirande, tawuni ndi chani? Blantyre popanda Ndirande zingatheke. Ndirande imasunga kape. Ndirande imafoira. Kodi sana tamange kuno nkulu uja. Chala mwamba. DPP oye. Regional Governor inu ndiye ndale mumata. Chifukwa simungayambe ntchito osaponda pa Ndirande pano. Koyamba kusatenga ndaliso kuno kwa afuma ntambalika kuno. Mukamachoka kuno yasala tawuni imodzi ya Blantyre muno yovuta kwambiri imene ili junior wake wa Ndirande paja ndi tawuni yanji. Ndi akamachoka kuno alowere kutiko. DPP oye. Komatu chakwera za mpana. Chakwera za mukwana. Boma lero liname izi mawa liname izi ikwira. Amayi ndi abambo kumachangamuka kumatani. Mkazi wofuna mwana sagona ndi zovala iya. Nthawi palibe. Ndikupaseni ripoti bwana kuchoka ku secretariat ya region bwana. Pano pa holo pano pa Ndirande 2019 pano analembesa anthu 3,800 koma ulendo uno alembesa anthu 6,900 pa holo pokhapano. DPP oye. Komanso chaka chino anthu amene alembesa kwambiri ku Ndirande kuno ndi azibambo moposa azimayi. Azibambo akuvutika kwambiri ndifaka alembesa azibambo ambiri kuno. Azibambo onse chala mwamba. Azibambo onse chala mwamba. Bwana ndimalize ripoti yanga ndikupereka ripoti. Awafika wandaja amata Deputy Mayor amasokoneza kwambiri lero so asokoneza. DPP oye. Bwana ndikupaliza ripoti kunena kuti kuno ku Ndirande bwana azibambo alembesa ambiri kuposa azimayi. Ndi saini imeneyi
yonena kuti azibambo akuvutika kwambiri pano kuti udyese banja si chinthu chamasewera iya kunjaku kwavuta uku amene takwiya ndi chipani cha kongresi zona nthawi zino firikoloko ino munthu angamati kwacha anena zona afika musika mwanene kwacha igwira ndeti pemphe aja mmathamangisa aja muone mochitira mwache mukazamva za kwacha chitani mommo muzaone mochitira mwache osasiya azazolowera Ndirande sisunga kape chala mwamba manja. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.